La segunda vez en la cuadra. Salí a colgar unas ropas cuando vi que de la ventana de la cuadra salía humo. Avisé a los de la casa para ver de dónde provenía. Abrimos la puerta y no se podía ver nada. El humo era especial, no irritaba los ojos y olía a un fuerte olor de paja. Penetramos y vimos que de un rincón un pequeño puñado de paja desprendía la humera sin consumirse. Así estuvo unas 12 horas, no llegando a consumirse. La paja quedó negra. Me percaté que allí se encontraba la Virgen. Subimos todos al piso y volví a bajar sola. Me arrodillé junto a la humera, dije Ave María Purísima, y se me presentó la Virgen con grandes resplendores que me daban la impresión de que el lugar estaba lleno de brillantes. Le hablé a la Virgen y le dije que ya se lo comuniqué a todos, los hechos al párroco, y que éste me aconsejó que estuviera tranquila. Me dijo la señora: dile a ese cura, él será quien celebrará aquí la primera misa. Y salió andando por la puerta y, como siempre, se fue por el cielo abierto. 12 de julio de 1969, sábado a las 12 horas.